ogu gwatandika n'ekitambo kya misa ekyayebemberwa His Grace Raphael Okorach ori Archbishop wa Gulu Archdiocese. As we await the blessed hope and the coming of our Saviour Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Ku yaaba naagambaho n'enkumi z'abantu abaayetaba omu kushaba aha rubaju orw'Abakristu Namugongo, omwebembezi w'eihanga yaabanza kusiima Ruhanga ahabw'emyaka nkaaga kwiha Abajurizi ba Uganda bahamibwa nk'abahikiriire omu mwaka gwa 1964. When I heard that today was 60 years since the canonization of the saints, eh, I said, but I was, I've been here all this time. You know, when the, the, the saints were canonized, 1964, I was 19 years old. I was in S4 at Ntare. I was following everything. Omu bigambo bye, mukuru w'eihanga yaagamba aha nshonga y'abantu okukozesa amadiini okutaataanisa omu banya-Uganda, eki yaajumirira arikugira ngu ediini eshemereire kugaita tikutaanisa omu bantu ba Ruhanga. From the 1960s, Uganda, even, in, even earlier, Ugandans were divided according to tribes, according to religion. You know that very well. And this was part of the chaos. The chaos which engulfed Uganda was partly due to that sectarianism of religion and tribes. But when we came, we opposed this very firmly. That's why up to now, we have never allowed chaplains in the army. Because we said, you who say you are religious, you are more unreligious than the unreligious. You are dividing our people. Omuringo nigwo gumwe, His Excellency Museveni ayehanangirize abeebembezi b'ediini okukwatiraho gavumenti okubuurira engiri ey'okurwanisa obworo omu banya-Uganda. I don't think it is correct to have Christians and other believers living in poverty. I don't think this is correct. And I was very happy with the questions which I think it was Ndyanabo who quoted the, uh, Pope Francis asking those questions. The, the one he, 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 he questioned, one of them was about are you working hard to get out of poverty? Because, again, in the Bible it says, Let your light so shine before men that they see your good deeds and praise your Father who is in heaven. Omukoro ogu gwayetabwamu n'enganzi y'eihanga Right Honourable Robinah Nabbanja kandi ogu yasiima omwebembezi w'eihanga ahabw'eby'okwerinda birungi. Allow me to request everybody one present here to join me to thank you for the peace and security in this country. Your Excellency, people came from everywhere in this country and we did not have any major incidents of insecurity. Yaayongyera yaasiima gavumenti ahabw'okukora enguuto nungi ezibaasiise abaramagi okuhika Namugongo batatungire buremeezi bwona. Excellency, with your able leadership, Uganda is now connected on tarmac roads from north to south, from east to west, and this facilitated the travel of our pilgrimage here to Namugongo. Omukoro ogu gwayetabamu abeebembezi ba gavumenti aha ndengo zitari zimwe na zimwe abarimu omuhwezi wa sipiika w'eishengyero ry'eihanga Right Honourable Thomas Tayebwa, ba minisita ba gavumenti otaireho n'abanyeishengyero okuruga omu mashaza gatari gamwe na gamwe omu ihanga.